colegas? Mucho tiempo sin verlos. Seguro están sedientos del viaje. Espérate. No, que espérate ni que nada. Ya dámela así. Está caliente, ¿así la quieres? Me he tomado cosas peores. Pues atente a las consecuencias. Esto sabe a orina de cabra. Te dije. ¡Gray! Estoy intentando darle la bienvenida a los nuevos consumidores. El hidromiel está muy rancio. ¡Burgón! ¡Tomaste la chesia! Es obvio que todo te sabe mal. ¡Ah, menos mal! Ya me estaba preocupando. Ya, mucha bebida por hoy, señor. Mucha bebida por hoy, señor. Tú sírvela. ¿Pero qué demonios? Sí que es horrible. Dale, otra más. Y bueno, ya que estamos todos aquí, Allí me vamos a se jugar loco un con sus juego. cosas. ¿Quién? ¡Odio los juegos! Más bien, odias mis juegos. Escuchen, si adivinan la infancia de alguno de nosotros, se gana un premio. Ay, ojalá sean unas vacaciones para aquella pobre mesera. Burgón, ¿qué mejor que tú? ¡Todo yo! ¡Dame eso! ¡No es justo! ¡Soy yo! Ni siquiera la has leído, Burgón. Aquí dice que es feo. Así que ya me estás delatando. Ay, por favor, de niño nadie es feo. Dice... Me como un dulce, mis labios se ponen pegajosos. Allí me quedo esperando a mis padres desde el patio de armas. Los vi por primera vez, avanzando en aquella carroza, justo para recogerme. Hacen señas gritando mi nombre. Era la voz de mamá, mientras mi padre le hacía competencia con un silbido. Me siento en el regazo de mamá. Papá me da de beber y me pregunta, ¿cómo te fue? Me percato que había un regalo atrás, pero no eran capaces de enseñármelo antes de tiempo. Estaba perdiendo la paciencia. Les insistía en todo el camino que me mostrara el regalo. Que era un ser especial y que los seres especiales determinan un sabio momento para todo. Así que me sentaron atrás junto con el regalo, dejándome la tentación para abrirlo a escondidas. Me miraron los dos con picardía y me dijeron que si me esperaba en todo el camino, al llegar a casa me regalarían algo más. Así que sabía que el futuro sería más generoso. Eso fue una batalla dentro de mí. Llegó la hora final. Me ayudaron a bajar al carro, me llevaron de la mano a casa y abrí mi regalo. Al revisar la caja vi que no había nada. Todo estaba vacío. Fruncí la mirada, vi a mis padres con enojo y les grité, ¿dónde está mi regalo? Hijo, tú eres el regalo. ¿Cómo creen que yo voy a ser el regalo? Yo quiero mi regalo. ¡Mi regalo! ¡Lo quiero! Además, me prometieron dos. Esperen, ¿cómo que yo soy el regalo? Oh, perdí el conocimiento. Cuando abrí los ojos, estaba en cama, con nuevos rostros adultos que esperaban con ansias que los viera. Me dijeron que serían mis nuevos padres. Estaba con mucha confusión. No lo entendía. ¿Qué les pasó a mis padres? ¿Por qué me adoptaron con ustedes? Ambos me abrazaron y dijeron, nosotros somos tus verdaderos padres. Fuerte Cristorias tuvo gran conflicto durante mucho tiempo. La brujería era caótica. Por tales razones teníamos que alejarte lejos de aquí. Por tu seguridad, nosotros teníamos una misión importante que hacer. Y no podíamos marcharnos. Sin embargo, siempre rogábamos por ti y nunca, pero nunca hemos dejado de amarte.
¡Qué conmovedora historia! ¿De quién se tratará? Espere. La carta no era esa. ¿Cómo que no era esa? ¡Ah, ya vi! Toma, Burgón. No sé de dónde sacamos esta hoja. Les prometo que estaba aquí la barra y creí que era esa. Una mujer estaba sentada bebiendo al lado de Burgón. Se salió, creí que había pagado la cuenta. ¡Ay, no me digas eso! Ya no importa. ¿Sabes? Me dejó intrigado eso que leíste. No cabe duda que los padres son capaces de cualquier cosa por sus hijos. En los antiguos pergaminos, la Gran Madre Real, esposa del Rey de la Sabiduría y protector del mundo, y los miles y miles de títulos que tienen, narran que a su último hijo heredero lo entregaron a un grifo debido a un conflicto Elgon. El primero de la historia, pienso que son situaciones de riesgo. Considero que son niños valientes, como para sobrevivir en ausencia de sus padres, ¿no crees? Los niños parecieran ser indefensos, pero no lo son. Tienen un espíritu de adulto a pesar de todo. Generan recuerdos que a lo largo de la vida lo atesorarán para sí mismo. Y cuando llegan a ser adultos, o bueno, cuando llegamos a ser adultos, decimos, oh, si hubiera dicho o hecho tal cosa, mi infancia habría sido diferente o mejor. Pero ¿saben una cosa, mis colegas? La inocencia es la esencia fundamental de la infancia. Sin ella, no seríamos niños. Bien dicho. Ahora ayúdenme a llenar estas canastas de dulces. Cerraremos la taberna temprano para repartirlos a los niños sin ¿No crees hogar. que ya es muy noche? ¿Tienes miedo? Allí vas de nuevo. Ya deja al muchacho, Burgón.